Ineyo lelo lino ndi umboni, lelo lino ndi umboni, lelo lino ndi umboni, ndi umboni, ndi umboni, lelo lino ndi umboni, lelo lino ndi umboni, lelo li ndi umboni, ndi umboni, ndi umboni. Ineyo lelo lino ndi umboni, lelo lino ndi umboni, lelo li ndi umboni, ndi umboni, ndi umboni. Ndiulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Heneleke Tchale, mtumiki wanu believer, lero pa 2 June 2025, muvi wa chiponyeponye, umboni. Mulungu sachedwa komanso safulumira. Tikuwerenga 1 Samuel chapter number 1 verse number 5 ndi verse number 6. Verse 5: koma anapatsa Hana magawo awiri, chifukwa anakonda Hana, koma Mulungu anatseka mimba yake. Verse 6: ndipo wonyodolayo anamputa kwakukulu kuti amuwawitse mtima, popeza Yehova anatseka mimba yake. Tipemphere. Atate, mdzina la Yesu, tiuyamikani, kukupatsani ulemu, chifukwa inu ndi Mulungu amene simumachedwayi ndipo simumafulumira, Mulungu amene mumalemekeza nthawi. Tili pamaso pano, Jehova, mutilangizenso wiki ino, mutilimbikitsenso wiki ino, tidzudzuleni Yawe, ndipo tidzamva mdzina la Yesu, amen. Believer, tinasowana masiku awiri awa kona la munda. Tapambana, tagonjetsa, Yesu chikhowarenga. Believer, party yachitika. Moyo umodzi, awiri amene alimbikitsika, amene atembenuka mtima, kumwambaku kumakhala chisangalalo. Ndipo mu wiki imeneyi, believer, weekend imeneyi, Mulungu adzilemekeza koopsa. Weekend imeneyi zinthu zinayi zachitika kwa masiku awiri okha. Ndinanena ine kuti tili ndi pastors meeting ku Chikwawa, dera la Mkabu. Chimene chinachitika date imeneyi, Mulungu anayitana abale athu ku ulemerero awiri, makolo okhaokha. Mayi wina wa zaka, I mean, wa 19 1950, pamene mzibambo wa 19 1940. Onsewa atsogola ku ulemerero, meaning wamwalira. Nde tinapita ku pastors meeting, kungotha kukambirana kumene kucha chama past 1 nkupita maliro ena. Analitu maliro otalikirana pafupifupi 30 chakuti kilometers, maliro ena mbali, maliro ena mbali, koma Mulungu adzilemekeza, mwana Mulungu. Nde chama past 1 kulalikira maliro ena koyambirira, kumalisa kutumika pamene paja, pomwepo giya kuthamanga mbali inayi, kapeza mbali inayi janso mudzatha kutumikira, nkumati 10 tikumane kumanda. Kufika kumanda atatha kwirira, pomwepo nkumati abusa tatumikirani, nkutumikiranso kumandako. Mwana Mulungu, Mulungu adzilemekeza. Ndipo mu weekend imeneyi Mulungu anafuna kuti miyoyo ilanditsidwe, koma pamaliro party yachitika. Mulungu adzilemekeza. Nthawi imene ena ali m'misozi, Akulira gogo atamwalira, ndi pamene miyoyo ina yalimbikitsika, ena nkusamuka nkuchoka mu ufumu wa mdima nkubwera mu ufumu wakuunika. Believer, pamaliro anthu amalapa. Ineyo ndi mboni. Ndipo dzuloli tinali ndi big Sunday malo omwe aja padali meeting paja, ndi mpingo unasonkhana, ana Mulungu anasonkhana. Talimbikitsika, tadalitsika, dzathekatu zimenezi. Pali ma intercessor amene ali pa maondo, amatipembedzera tsiku ndi tsiku: "Ambuye, mwana wanu mutsagane naye, mpaseni pakamwa pa mawu, dzodzani lilime lake." Ma intercessor inu, Mulungu akupambanitseni, Mulungu akukumbukireni, Mulungu akukwezeni, mukhale mutu mdzina la Yesu. Omvera, sabata yatha posiyana timaona ife magulu angati paja? Magulu anayi a anthu opemphera. Kureku mtchalitchi mwanu muli magulu anayi a anthu opemphera. Nde tinaona gulu 1, gulu 2, gulu 3, nde Friday timamaliza ndi gulu number 4. Ndinako kutsimikizika mtima kuti idali wiki imene Mulungu analankhulanso muchapa mtima. Ndinako kutsimikizika kuti, believer, sitili chimodzimodzi, Mulungu akuvumbulutsa zinthu. Nde tinamalizisa nkunena kuti opemphera koma olingana ndi nthaka yabwino, opemphera amene amabala, opemphera amene ali ngati nthaka yabwino, amabereka zipatso zochuluka zambirimbiri. Ndeti manena ife mandeja mbewu. Ndekumalizira ife tinaona ndithu kuti alipo ntchalichi anthu, koma ngosachulukira oberekawa, ngosachuluka. Awa amene ali ngati nthaka yabwino ngosachuluka. Moti ndimafuna ndikulimbikitseni inu amene muli katimu kameneka, amene mumadziwa kuti ichi nchoyipa tisapange, amene mumadziwa kuti no, ndine mwana Mulungu, amene mumadziwa mumampembedza Yawe mu mzimu mchonadi. Ndi sabata atha ndinalimbikitsa nena kuti nkhondo mudzikumana nazo, koma amakhalabe olimba mtima and akhoza kuopsezedwa, akhalabe olimba mtima chifukwa amakumana nazo. Mbewu imene yadzalidwa pa nthaka yabwino, believer, imakumana mtchire nthawi zina, mwina chiwawu, pena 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 mbozimbozizi. Chifukwa chachi pamapezeka wina kuti tikapopere kumunda, pamapezeka ena kuti tikalimire, tikazulire, ndi cholinga chakuti mbewuyo isawauke. Haleluya! Ndiuchenjezeni ana Mulungu, ndimafuna ndilise khwerere. Dziwani kuti pali tchire. Ndadzimayeserozi zofuna kulimbana ndi mmera. Inu anthaka yabwino inu, pali zinthu zina zimalimbana. Ena ndi zilombo za mtchire, mbewa. Oh haleluya! Mmakhala mtchiremu, makati ali mtchiremu, anyani olimbana, olimbana nzomerazo ndidzadziwandazi, dzimatenda dzinazi. Believer, ndimafuna ndikulimbikitse, tidzikumana nazo zimenezi, tidzikumana nazo, koma chifukwa chakuti ife tili pa nthaka yabwino tibala. Ndiye tinaona achina Shadrach, Meshach ndi Abednego, tinaona ife achina Petro ndi Yohane, tinaona ife alipo ambiri, achina Esther, achina Mordekai. Hale ndi gulu la anthu limene limapemphera ngakhale tchireyo ilipo, ndi gulu la anthu ngakhale dzoyabwa akukumana nazo amapindabe maondo. No, kuli Mulungu ku dziko kuno. Anthu atalewa ngochepa pamalo, koma ambiri ndi aja minga, aja matanthwe, njira munjira. Sachedwa, sachedwa kuitsata dziko, sachedwa kutengeka ndi zapa dziko. Tinaziona zimenezi sabata yatha. Sabata ino, believer, ndimafuna tilimbikitsani. Believer, Mulungu amene tikumpembedzayi sachedwa and safulumirayi. Gawo lalikulu ndimafuna ndikulimbikitsani kuti Mulungu amalemekeza nthawi. Believer, ndili ndi umboni. And mu wiki imeneyi tidzisakaniza ndi zimene Mulungu achita pa moyo wanga. Baibulo imanena kuti timamulaka woyipayo ndi maumboni athu, timangonjesa devil ndi maumboni. Kodi mumazidziwa kuti tikamatsegula Baibulo pali ziwanda zina zimatsutsa kunena kuti si mawu a Mulungu? Tikamatsegula Baibulo nkumati tatsegulani Genesis, tatsegulani Levitico, ena amanena kuti aa, zimabhuku za azungudzi si mawu a Mulungu. Ndimafuna ndilize khwerere, akhoza kutsutsa vesi imene wawerenga, koma sadzatsutsa chimene Mulungu achita pa moyo wako. Believer, dziko lino likhoza kukhala ni makani ni ndale, kunyoza mene anganyozera Yesu, mene anganyozera Chikhristu, koma adzamvetsetsa chimene chachitika pa iwe. Ine ndimakumbukira wina Mbuye Yesu anchilisa ndi anakuti amene uja usankhulupirire, amene uja ngotembereredwa. Chimene adayankha ti ndikudziwa ine nchimodzi: ndinali wosaona ndipo lero ndapenya, andichirisa ndiyeyo. Kadzi malamulo dzanu, kasadalemekeze sabata, kaya simukumva naye bwino, kaya kuononga chipembedzo chanu, koma napa ineyo chachikulu chachitika, champhamvu chachitika. Ndinali wosapenya, pano ndikupenya. And sadalimbane naye, sadalimbane naye mpaka na kwa makolo ake: mwananu sakunena bwino ye mwana. Haleluya, haleluya! Kodi zimene zachitika kwa mwananu mukaduza ati ngwamkulu, kamfunseni ekha ngwamkulu. Mufuna mundidule mu mpingo ndi dzimalamulo zanu? Ngwamkulu, mfunseni ekha. Pakamwa linapo amathafotokoza. Atati amfunse, adalimbana naye chifukwa sadathe kugonjetsa pa chimene Yesu adachita. Believer, ndili ndi umboni ine. Mulungu tikumpembedzayi sachedwa. Mulungu amene yuyu amalemekeza nthawi, Mulungu amene yuyu amachita. Mundimva ka? Haleluya! Ndi Mulungu, ndi Mulungu, ndi Mulungu amene amayilemekeza nthawi. I believe mukundimvetsa chimene ndili nacho. Ndawerenga passage apa, nkhani iyi imandikhudza, imafanana ndimene moyo wanga ndadusira. Munimva, mwana Mulungu? Ndikamayang'ana ine mayi Hana, ndikuyang'ananso mayi Ane, ndimadzifananiza nyengo zawozi kuti nzofanana. Muli bwanji ane nonse pa dziko pano? Iniyo ndi mayi anga, iniyo ndi mayi anga. Fa mayi wa ine ndi Ane, ndiye iniyo ngati muli Ane, mwana wanunso ndine. Nde mene Ane anadusira ndi mene Hana anadusira. Believer, nkhanizi nzofanana, nzofanana. Ndimafuna ndikuwuzeni kuti Mulungu amene samachedwa and samafulumira, koma chimene amachita iye amalemekeza nthawiyo. Titonse, mwana Mulungu, mayi Hana adakhala pabanja kwa zaka opanda mwana, and mpakana bambo Elikana nkupeza mkani kazi wina, Penina. Malemba amanena kuti Penina atabwera pa banja limeneli sanachedwa kutenga mimba, and atangotenga mimba adayamba kunyoza, kuyamba kulalata ndi kuyamba kunyoza Hana mwini banja. Baibulo kunena kuti adapitirizabe kunyodola, adapitirizabe kunyoza, adapitiriza Penina kutukwana Hana, adapitiriza Penina kunyoza kwambiri Hana. Ndiye malemba anena kuti Mulungu adatseka mimba ya Hana. Pali zina, mwana Mulungu, zimene timakumana nazo amakhala kuti yawe achita kutseka pacholinga. And miyezi yadusa manena kuti chenicheni cha original, believer, sitimachipeza mophweka, and chenicheni chimadula. Chikhoza khala chitenje, koma chitenje china muchipeza ku Malawi kuno 2000, chitenje china ku Malawi kuno chili 12,000. Ndipo cha 12 chi, believer, ndi chenicheni. Dzina dzinza fake zimene anthu angodzidaba. Now mayi awa, mayi Peninawa, atangobwera miyezi 2, miyezi 3, mimba phi. Baibulo linena kuti sadachedwe kubala inde, adabala inde, koma dzana dzopanda mayina. Palibe amene angandiuze pano kuti mwana wa Penina dzina lake ndi wakuti, winayo dzina lake ndi wakuti. Dzanazo sizimadziwika, koma timangomva dzoti anabala. Kaya adali wamkazi, kaya adali ana amuna, sizimadziwika kuti Peninayo adabala motani. Mundimva mwana Mulungu ka? Ndimafuna ndilimbikitse wina lero. Amachedwa Samueli, amachedwa Samueli, sapezeka mopheka Samueli. Umadusa munyengo dzina zochita kunyozedwa zija, koma ndikufuna ndikulimbikitse kuti khalabe pamaso pa Mulungu, tiupembedza Mulungu amene sachedwa and safulumira, amalemekeza nthawi. Haleluya! Adanyozedwa Hana, adatukwanidwa Hana, khala pa banja opanda mwana, anthu adamtukwana. Ukadzamona mwana kaya, ukadzayamwisa kaya, ukadzabereka mwana kumbuyo kwako kaya, mtukwaneni, nyozeni. Koma chimandisangalatsa pa Hana, sadamuyankhe Penina, sadamuyankhe. Mwana Mulungu, zinazo usamayankhe, dziuchedwesa. Zinazo usamayankhe kuti akudzikuchosa mdzodzo. Zinazo usamayankhe, imabe pamaso pa Mulungu. Kodi mukudziwa mmene chidanchitikira ane? Mwana Mulungu, ane adusa nyengo zopweteka. Bambo anga muchinyamata chawo, funafuna mkazi kusowa, funafuna mkazi kusowa, umphawi, ndi amagwira ntchito pa munthu, akugwira ntchito pa munthu wafuna akazi ena kusowa. Ndiye bwana wawo bambo James Mvize, ngati sindikulakwisa dzina, ndi agogwanga amenewo, nkumati, "Akulu, mmene dzikuonekera mutu banja ikhoza uvutani, ungokambirana ni mwana wanga uyu." Ndi adakambirana. Mukutha kuona zimene zidayendera zinthuzi, wantchito kukwatira mwana wa bwana. Amagwira ntchito dzakumunda, kakusamala dziweto pamudzi pamwepo. "Ukambirane ndi mwana wanga ane." Kunkambira ane, ayi, ayi, ayi. Koma pena Mulungu akafuna kudzilumikizisa zinthu, mpaka na anthu adakwatirana. Mukutha kuona kuti aneyi sadafune chuma kwatchale tili modzika, sadafune wa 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 wanthuthumula. Amachita dziwa amadya pano, amachita dziwa alibe kopita, amachita dziwa kwawo nkosauka, amachita dziwa nyengo zake nza panic, koma adavomerezabe, "Ndikhala naye." Ndi adatengana ngati banja. Believer, atakwatirana, banja limeneli adakhala, adakhala, adakhala opanda mwana. Taganizani, madalawa akhala nthawi itali alibe mkazi, banja kwavura titonse. Mwana Mulungu, ndi akwatira, akhala ni mkazi zaka, chaka kutha mimba isaoneka, chaka kutha mimba isaoneka. Anthu adzinenanji kudziko? Mkulu uyuyu ngati sadali kukwatira, ndiye kuti ndi gojo. Mkulu uyuyu nthawi zonsezi ndiye kuti o ngosabala, o adagwa mpapaya. Dziko lidanyoza, dziko lidanyoza, anthu adatukwana, anthu adanena. Haleluya, haleluya! Believer, Mulungu ameneyi uyuyu sachedwa and safulumirayi, amalemekeza nthawi uyu. Dziko idanena, mayina adaperekedwa, ana akamayenda kuchita kuzolika. Anthu nkumamuuza kuti ukadzamona mwana kaya, ukadzamona mwana kaya, ukadzabereka mwana kaya, ukadzayamwisa kaya. Nyengo zopweteka, nyengo zowawa, koma kumwamba kulemekezeke. Mdzakazi uyuyu adayimabe, sadaitsanze dziko, sadayerekeze kumkana mamuna kuti sindikukufuna. Adakhalabe ndikusayina kati dzabala kasitidzabala dzakwana. Ndikunenene kuti dzimachedwa dzenidzenizo, dzimachedwa and dzimatenga nthawi. Wiki ino pilifa tilimbikitsika kwambiri. Wiki ino mudza chimene chidachitika, adaitenga mimba ane mimba. Oh, haleluya! Mukudziwa ukaifuna kwambiri mimbayo, miyezi 2 yeniyeni ija ane nsalu ayimanga kale kale m'mabere, nsano sadayambe kuchoka, adayamba kuchola yekha. Amene ankanisekaja, amene ankanisekaja sandisekenso. Ndikuyamba ndithu katunga madzi, kuchita kuchola dala, kuperekera dala mimba kutsogolo kuti ndaitenga, ndaitenga. Nawonso madala akeya kuti aa, anthu ankandinyoza, ndayipereka, ndayipereka. Believer, kuti m'mimbamo muli mtumiki wanu Henry K Chale. Sachedwa and safulumira. Tamverani chochitikachi. Miyezi 9 idatha, miyezi 9, miyezi 9 ija kutha, miyezi 9 osabala, mwezi namba 10 osabala, mwezi namba 11 osabala. Mudza chimene dziko idalankhula, Mimbamo mulibemo munthu, mimba umumu mwana mulibe mimbamo. Ndikumapereka mayina aja chipongwe kuti ni mimba mbulu ane, nkuti mimba ije itatupa. Taganizani, miyezi 11 yatha, mzimayi nzanu ankamva bwanji? Ankaona paja unoti basi zayenda, ndiye dziko ikubwerabe nkumanyoza, mulibe momu, mulibe momu, mulibe momu. Ndiye Mr K amabwera nkumagwira mimba mkazi mamva mtumiki ali mkati mwakugundagunda. Azimayi mundivomereza, magwira mbali kubva titita, koma mukuoneka kuti muli chamoyo, mukuoneka kuti muli munthu. Mbulu imakhala chonchi, misozi pa ane dambabe kugwa. Mbulu imakhala chonchi, mbulu imakhala chonchi. Koma anu anthu akunena kuti ngati munthu amabereka ni miyezi 9, zimene zikuchitika pa iwezi pa ife tadabwa nazo, moti mimba mmenemo moti udzabala ife takayika. Masiku amenewo kaleyo ndekuti mbuluzi zidalipo zambiri, ndekuti padali anthu ena m'mudzi momwemo, wamona wakuti, wamona wakuti, amakhala ngati woyembekezera koma samabala. Ndiye mbuluyo amangokhala choncho, mimba ija phwi, mimba ija mphamphamphamphampha, kuoneka ngati ali ndi pakati, kuoneka ngati ngoyembekezera, koma amangokhala choncho. Anthu m'mudzimo. Masiku ano izi sizikuchulukirayi, koma masiku amene ombuyomo chama 1970 80 mmenemu nkhani imene zidalipo zimenezi kuyambira ma 60 ati kodi mudalipo ma 60 mu, ma 70 mu, ma 80 mu, kumachulukira mbulu, mimba mbulu, kuoneka ngati muli mwana koma mwana mulibe. Ndi adazifananisa pa ane mene zikuoneka nje kuti mimba umumu mwana mulibe, uyuyu uyuyu sabala, mamuna ake uja gojo, mchinsinkhu chonse chija chikukwatira kumene akaza mankana, achita kutengaso mwana wa bwana wake, achita kumvera chisoni, kuchita kunsupa kuti akakhala chonchi sakhala mkazi, ndeti mpasa amene kuti mwina mwake, mwina mwake manyazi atakhalabepo mpano. Moti zimene adachita madala keiwa ongazi jatu dza Yakobo adagwira ntchito mugaza ndamala zitenga kuti alipire pajatu kuchisena kuna malola. Analibe. Kakudali kulima adalima, kankudyesa ziweto, kuweta mbuzi, kuweta ng'ombe adapanga. Ntchito zonse zapakhoma adachita kuti atenge Anne. Adalibe kolowera, adalibe pogwira. Believer, ndabadwa banja losaukitsitsa kwambiri. Haleluya. Hana adadusanso nyengo zomwezo. Hana onyoza nkumanyoza, otukwana nkumatukwana. And Hana ndi Anne nyengo zawo nzolingana, nzolingana nyengo zawo. Ndimafuna ndilengeze ku dziko, mzimayi akakhala ouma, mzimayi amene ali ouma akadzabereka, according ndi Baibulo, amabereka mtumiki wa Mulungu. Believer, usanditsutse. Hana atakhala wouma, dziko litamuseka, mwana ali m'mimba mwace, atatenga mimba, adayimanga nsalu mchifuwa. Penina adasiya kunyoza, wonyoza sadanyoze. Adayamba kudya chinangwa, adalakalaka mango za mchere wampiri zokhala mtsabola. Mimba, akakhala mimba, ndimanena nthawi zonse kuti mimba zina zimazunza. Mzimayi sadyanso tiyi, amayikana, kumafuna adye mchenga. Azimayi ena mpaka namapita kagona pafupi ndi toilet yokumba, kafungo kacha nkumamezera, nkumamva bwino, kumafuna tuutaka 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 towawa, tinsomba takunsanje tokhala mmatope, nkumalakalaka zimenezo. Beef ni nkhuku akuyikana kuti aa, kumtima kwache kwada cha mimba. Anne, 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 Anne adambalakalaka mbewa, nafuna mbewa yowotcha, mbewa chokhala ndi maubweya onse. Bwanji ndidye nawo mbewa? Nthawi ya mbewa yakulibe, nkumafuna mbalame, kuti mbalame ikhale motere. Akafuna dzira, nkumana kuti dzira yake ikhale yotcha pamoto, ndipo ichite kudzadza phulusa, mundiyikire sabola, mundiyikire mchere, kuti mimba muli chamoyo. Haleluya. Atabereka Hana, adabereka mtumiki Samueli. Tili modzika? Adabereka mtumiki Samueli. Atabereka Anne, adabereka mtumiki wanu Heneleke Ichale. Mayi anga ena ku UK adandipasa dzina kuti Apostle Samuel, akuti nyengo zako zimafanana ndi Samuel, iwe ndiwe Samuel. Ndipo akamandiyitana lero kuti Apostle Samuel, Apostle Samuel, and ndidayilandira dzinalo kuti ndine Samuel, chifukwa nyengo za Anne ndi nyengo za Hana zidalingana. Werengani Baibulo yanu. Manowa ndi mkazi wake sanabale kwa nthawi yayitali, koma atatenga mimba ndi kubereka Samisoni chimtumiki. Werengani Baibulo yanu. Abrahamu ndi Sarai nthawi yayitali sanabale, koma atangobala, Isaki chimtumiki. Werengani Baibulo yanu. Elizabeti ndi Zakariya nthawi yayitali sanabale, koma atabereka, Yohani chimtumiki. Tili modzi, mwana Mulungu? Azimayi ouma akangoti abala, amabala ziphona. Azimayi ouma akangoti abala, according ndi Baibulo, according ndi Baibulo. I know kuti kwanuko alipo wina wouma koma adabala mbava. Ndi kwanuko. Haleluya, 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 haleluya. Hana adabereka chiphona Samueli. Hana and Elizabeti adabereka chiphona Yohani. Manowa ni mkazi wa chibwanji Chisamisoni. Haleluya. Nayenso Anne mtumiki wanu sachedwa and safulumira, sachedwa. Jehova safulumira. Believer, mwezi wa namba 12, mwezi wa namba 12 ndi pamene labour imayambika m'mimba mwa Anne. Sindili bwino, sindili bwino. Sindabadwe kuchipatala, mayang'ana, ndabadwa mmudzi. Masiku amene ajati mudali azamba mmamidzimu, masiku akalekale mmudzi, azimayi akuluakulu bwe bwanja. "Ah, mwana yakuoneka, ah, ah, uyu naye." Mpakana kubadwa, bwanja ti mwana wa mamuna, thungululuzo. Wabadwa, wabadwa miyezi 12 tili m'mimba, miyezi 12 mimba, dziko litanyoza, koma Mulungu adalemekeza nthawi. Adalemekeza nthawi. Panali pa 3 June, pa 3 June, pa 3 June. Mulungu amalemekeza nthawi, sachedwa, sachedwa. Tinabadwa ku dziko kuno. Ndimafuna ndilimbikitse wina udusa mu nyengo za Ane, udusa mu nyengo za Hana. Dziko lakunyoza, dziko lakutukwana, wakhala pabanja nthawi yayitali. Ndifuna ndikulimbikitse, Mulungu amene sachedwa and safulumira. M'mimba mwako, m'mimba mwako muli Samueli, and Samueli sopa banja lero nkubaliratu ayi. Samueli amachedwa. Samueli ndi mwana wa dzina. Samueli ngati akuchedwa, Mulungu akumulongedza akarundu chifukwa ali ndi ntchito ku dziko kuno. Kureko chimene chidzachoke m'mimba mwako, dziko lidzagwedezeka. Atabereka Hana, akuti mwana adamtcha Samueli chifukwa adampempha kwa Yehova, nchochokera kwa Yawe. And akuti mwana yankakula ndi chisomo. Tiana tonse ta Penina sitikudziwika, tiana tonse ta Penina tilibe mayina, tiana tonse ta Penina, ta Penina palibe olosi, mutifufutse simutipeza. Tiana ta Penina palibe pamene tidatumikira. Tamuonani Samueli, kungobadwa pomwepo kasidwa nyumba ya Mulungu, iyeyi nakhala mneneri, nakhalanso wansembe. Samueli, dziko lidadziwa za Samueli. Believer, tikukamba zoti mzimayi wauma akangobala amabereka chiphona. Haleluya! Musataye mtima, mwana Mulungu. Tiupembedza Jehova amene sachedwa ndiponso safulumira. Pa iweyo, mwana Mulungu, Mulungu achita nawe. Tangoyembekeza, chifukwa pali nthawi yoyikika imene Mulungu alemba kuti nyengo zako zisinthe. Pali nthawi yoyikika Mulungu alemba kuti ukhale woyembekezera, kuti ukwatidwe, kuti ulembedwe ntchito. Ndimafuna ndilimbikitsa wina mudusa mu nyengo za Ane, nyengo zonyozedwa, sabala mwana sudzampeza. Ndimafuna ndikulimbikitse kuti mwina nkutheka m'mimba mwako muli mtumiki wanu, m'mimba mwako muli Samuel, mimba mwako, mimba mwako muli Yohani, mimba mwako muli Isaac, mimba mwako mwina muli Samson. Amachedwa Samson, sapezeka mopheka. Chilimbikitso changa ndichi: apenina sasowa, onyoza sasowa, koma osamawayankha. Akamakunyoza osamayankhe, akamakunyoza tasiya, udzingopita akapemphera. Chimene Hana adachita, akuti ankapita akapemphera chaka ni chaka, nkupereka nsembe, nkumapembedzera. Adafika mpaka na powinda kuti, "Ambuye, mukandikumbukira, Ambuye, mukakonzanso, mukakonzanso mimba nkundipatsa mwana wamamuna, ndidzampereka kuti akhale mtumiki wanu, adzakhala ku nyumba kwanu masiku onse a moyo wake." And Hana sadayankhane, sadalimbane ndi Penina, olo kulozerana, olo kupinda nadzibhakera kuti undimva, ayi. Koma chimene adachita Hana, ankapemphera. Mwana Mulungu, usamayankhe anthu okukunyoza, usamayankhe anthu okukutukwana. Believer, tatukanidwa ife, tanyozedwa ife. Ena amabwera, "Abusa, kugulupu kwathuko kukunyozani, abusa." Ndati kuteko amene ni makwerero. Sitimayankha zimenezo, sitimayankha. Anaskeva, asiyeni atukwane, popeza Mulungu aruma kuti atero. Osamayankha. Ndikulimbikitse ichi: Penina pa moyo wako amakukankhira kwakuya. And moyo wa Chikhristu ngati ulibe Penina, nthawi zopemphera zidzichepa. Koma Penina amakuthandiza kuti dzipemphera kwambiri. Ndikunena ndi wina, kukunyoza kopsa, Mulungu azivomereza kuti akunyoze kuti nthawi zako zopemphera zichuluke. Mulungu avomereza kuti adzikutukwanabe kuti nthawi zako zoyandikira kwa Mulungu zichuluke. Ndipo ndikulimbikitse, akakutukwana kwambiri ndi pamene sudzipemphera kwambiri. Akakunyoza, kuyipisa dzina lako, pinda mawondo, sala kudya kwambiri. Chipambano chako chili mmenemo. Samueli wako akubwera. Pemphera, pemphera, Samueli wako akubwera. Penina adzakhala chete, wakunyoza adzakhala chete, watukwana adzakhala chete. Sachedwa, safulumira. Yawe wa Israeli amalemekeza nthawi. Ikakwana nthawi yako, dziko lidzaona zimenezi. Adanyozedwa Ane. Adatukwanidwa Ane, kupatsidwa mayina achipongwe. Bambo Kei kutchedwa nakuti ngogwa mpapaya, ndi gojo, ndi gojo, ndi gojo. Adabereka ana ambiri. Hananso adabereka ana ambiri. Anenso abereka ana ambiri. Kukunja kuno tatsalako atatu, koma adabereka ana ambiri amene alowa pansi pambirimbiri pansi apa ambiri. Haleluya! Ndifuna ndikulimbikitsa, ubereka ana ambiri, zinthu zako zikhala zambiri. Kakamu ndimva kaya ukhala nazo zambiri, akunyoza, kutukwana. Chilimbikiso changa, imabe, nkakamire Mulungu ndi amene ali ndi zako. Nkakamire Mulungu ndi amene ali ndi Samueli wako. Nkakamire Mulungu ndi amene adzatseke pakamwa pa Penina. Nkakamire Mulungu, nkakamire, usamayankha kamakutukwana. Nkakamire Mulungu, pembedzerabe, khalabe, sungabe chiyero. M'mimba mwako muli chachikulu. Sachedwa and safulumira. Mawa bwanji tidzakambirane kuti atabadwa mtumiki wanu adadusa mu nyengo ziti, adakumana ndi ziti? Wiki imene tikambira zimenezi, tadusa muziti, tapambana muziti, Mulungu achitanji, Mulungu adasintha bwanji nyengo, tidakumana naye bwanji Yesu. Kuchokera lero mpaka na Friday, mwana Mulungu, tilimbikitsika ndi umboni umenewo. Ndinakutsimikizika mtima kuti simuli chimodzimodzi. Sachedwa, safulumira. Atate, mu dzina la Yesu, mwana wanu uyuyu ataya mtima. Onyoza achuluka, onyodola achuluka, moti pano sakumvetsetsayi nyengo mene zaumira, moyo mene akuyendera. Adakwatidwa kalekale ndi mzimayi, banja sikupezeka. Adaphunzira koma ntchito sakulembedwa, moti zinthu zafika pagwa, ena kumanena mayina achipongwe kwambiri pa iye. Mulungu amene simumachedwa, amene simumafulumira, amene mudayiona nyengo ya Ane atanyozedwa nkutseka pakamwa pa onse onyoza, mimba nkuchoka mtumiki wanu Henry Chale, onse olalata adakhala chete. Ndikupempheranso kwa amene akunyoza uyu, Mulungu mwatseke pakamwa in Jesus' name. Wayira mtima tiyankhe kuti amen and amen.